chini knowledge ni bagai abisi ketal prothom boro celebrate laika palon laika kai 4000 বছর ni age Jisu asaimo ni ekdom 2000 BC ni age Babylon ro Mesopotamia jagao borok fast New Year palon laika tabuk ni hoite 4000 বছর ni sekarang ar puru khai bisi ketal bukuro March tal ni ta March tal ni middle rogo jokon full moon payo tal purnima khai puru ar puru boro palon payo ulo khai jokon Roman Empire kotor ongoi je Roman desh sungsarno chalokha Julius Caesar hinui bo selaika bo January 1 tarigo New Year celebrate kaina hinui abo change selaika 46 BC 46 BC Jisu asaimo ni 46 bosor seka change selaika ulo a Roman Empire ni bisingo Constantine hinui bo khai Christian kaham a New Year no tagoisa bo change laika a New Year khai jo surinani kaitong ni thani hambai dinani fasting jo lainani jora ongthung hinui bo change laika a puru ni simi tabu jora jo je Christian tongnai kaitong no koitok lainai rokhai obo palon khai kaitong ni thani hambai dinani jora obo hai palon khai au kai kisah mane chini New Year ni kisah itihas background ta kisah asuk jora chini leaders ro ini ni bagai chini theme reserve tongo abo khai second Korin দ্বিতীয় Korin 5 অধ্যায় 17 পদ chini Chairman holiday pore ka aipona kisa pore nai khoroksa phano Kristo bai thansa ongkheno bo borok kutalung kha kujang thangui kutal phai sok phayo chung elemba pore mo bebak misa ka kaitor hamare rithung amen isa suri nai subran kaitor o jora ni thani bela keno hambai marwa pakaitor 2023 Januari ni simi 31 tarik Desember zora chini sakani ni hamari tudul mobile kaha layuno paine ka fakaito tabu 2024 bisiketa tewisa chungno zora kaham nini bagai samung kaham tangani zora rika bagai nini thani bela keno hambai marwa fakaito tabung nini ko Kutha sanani hinui anpasa tuma pakai to anu hamare rede ani buku ani salai ono asirbat khaidi ବ୍ୟବହାର khaidi pakai to ang yamani pakai to nung se box hadi khananai beba nisaka pakai to buzina ni fan rede pakai to khanana ni fan rede tai a chung khanamo samu chung Laimana ni khande di ngai asuri ma chung nu thangnai Jesu Kristo ni mung bai chung suri sano amen chung tai kisa jora kaitor ni ko sanai do jora kolok laya kisa jora se chung sanai tamun bage program kotor rangkai items gubang rangkai chung asuk mobo Kuba, kai kaiton ni kok kanan ni pan asuk guru thamta. Hai leba, hai pano chini girja sermon kuri lai chuk pai maya. Hai leba, sermon kuri mani sermon chuk kanan mu sunya. Hai pano sermon kuri mani girja chuk pai maya. Alun bagi kisah jora pano chuk mak kanan do.
je mia thumaya ro mutul pai kai thodi kunung ya apa ni nok je kai bol sinai ba kunung ya thumano je khanana mutung nai chung kam la chung khananai just kisah se chung kai don ni kok chung sanai aro Paul sao duda bini kok samo tongo tamo kejam khangkha ketal pai khasa kejam bai ketal ta a kok no chung kisah chung wan chung nai a je suinai sadu Paul no sao tabu khai ani kejam jokon Yesus Kristus krosot thuika ar purna ang thuika tabu ang je tongnai ang yamani Yesus Kristus se ani thari tongo abani bagai ani mucung yamani kai toni mucung tui se ani jibon himsinai abo ek number khai kejam bai ketal khai tamo adamo khai Bible sawo je adamo khai jung beba thuyu adam khai kejam Yesus Kristus khai toisa chung beba kethamo abo khai ketal Adamo chung nai khai Adamo khai bo pap gunan do Yesus Kristus khai pap gerui Adamo khai bo kai do niko pai thak zora khanamaya lamaya ulo bo terakha abo khai kejam ketal khai Yesus Kristus pai thak zora tuimo zora o kai do niko bo khanawi thangkha obo haita obo khai kejam ya Yesus Kristus khai kota 2 number kisah se do kisah chung kenal 2 number tamo jokon chung kejam sao ba kata satam chung buji kejam khai ai ni thani already tongo 6 mas upor ba 1 bosor 2 bosor tongo aya deba ai ni gori already onek bosorong kha an bagi abo kejam do ai ni thani tongo ta kejam at least 1 bosor to tongo abo kejam kedalan khai ai thani guru ko hai par tong nai hai ade ba tong nai o kam chali sika ai thani guru tabu ko tong aga ketal sa bo next year tai 2025 ni bisi ketalo a kam chali nang chumi phai khai abo kejam kha hai ade ba Satu bota mosa kejam ma khibinai ketar malanai cini thani je kejam tongo cini thani je kejam tongo je hamia kai tor mucung yama je cini thani tongo obo chung ma khibinai ketal ai thani guriko amane ang practice se playa ko ba at least at that point a bisi ketalo ang practice ma kai nai ani thani ma ta nai ta ar guru se chi je theme fulfill on nai ong ya kai bisi ketal phainai thangnai ko kunu se lak guru on nai kisah jora kono chini bukhao slide mo guru kaita abo ai thani je kejam tongo obo ang klayoi ai ni poribaro one mane kok banglayo khushi guru obo ang klai khai ai ni loge bai chung kok banglayo obo ang klai khai yut tongai ro obo ang klai khai ai ni buma bupha la chinugo obo ang klai khai ai ni buma bupha jole jago hoito ba leaders ro obo hai ang klai khai ai ni members ro chajak ya ongo obo ro khai at least kai to ni mumbai tini ang ma khibinai se kedal ang klaya ko keham ekdom keham samu ang sidong hai kono ang practice klai maya ko hoito ba already ang practice klai ka hai kono middle rogo ang stop klai ka obo ta isa ang kedal klai ka obo kai kejam haka ketal paika chini thani je hamia tongnai ani thani je hamia onek tongo
Kejam onek bosor tongha ang tatal sao boini hamyani bagi yang mansugo oboro kejam tani thani tongota dam kom siapa dam kom obona hak kibinaita ay deba tatal bazaro kalkai busuk bini damung nai hamya wansuk nai ro bazaro kalkata bini dam busuk nai ba keu pai nai tong nai ba de rai ni thani sik gabang tong ro ram nang ya bebar se klai pai ma ya ay deba a je chini thani je dam kom hamya no chung khibiui at least ekta point kaham jora abisi ketalo chung malanai ar puru se chini je Christian ni jibon chini pola kisa tornai chini je busa bosor bosor chung torya deba obahai chung tornai khai chini polani obahai kisa chung mak lainai tamo chung klaiman ini bebang ni thanio ang kaisa prosno khlainai do chini sinai Christian umani 91 khai busuk bosoronai 33 topis beli tabo 33 bosorong kha chini motha 33 bosorong kha do chung kahang kha na nai do 33 bosor ongkha chung chini bagai je hamya wansuk nai ro ni bagai chung busuk bar suri kha a 33 bosor ni bisingo muito deman Haipan apa Bible cuma kurung jakse norong ni bagai je hamya wansuk nai rong ni bagai norok suri di inmo chung suri 33 bosor ni bisingo fasting prayer rong chung play layo SMO thata mas prayer rong chung play layo prayer points rong chung salayo no family ni prayer rong chung play layo suri manita chini bagai je hamya wansuk nai rong ni bagai busuk barchung suri kha tabuk example chung rehanu JSM chung samo jonojati suraksa manch samo বিশেষ করে চিনি খ্রিস্টান কমিউনিটি ni bagai borok wansuk mo hamya bo borok ni wansuk thai khai juda sedo jonojati ni khai borok ni khai samung khai dormonia jati no rok khaina ni se pano dormo khai kha kunung ya borok siaba borok ni bagai tini chung sudi suri man abose kai borok no gyan buddhi ka hamredi borok no nung chubadi hamare ready ini chung sude suri man abo gyan buddhi ka ham borok no kai to khang khai ulo borok chung no support thainai borok seong nai kota abo chung klaya khai a bisi kata lo phai di chung wasuk layana tai kisa gana chung phai no do abo to chung no je hamya Tuno cazak ya rong bagai oh kisah kostota ayat apa kisah kostoto tapi kisah tunggana bayan kai sini sengsara sini Christian pal rok tomo onek to Christian pal ono denomination rok tomo borong ni bagai cung busuk bar suri kha taisa tai kaisa prosnuta busuk bar cung suri kha suri mani point ta ho chung kisah wasuk lain no chung surya khai phaidi abisi katalo a practice ka ham chung lanota kecamut tamu chung khibina tol chung sakha tamu kaham chung ketal jiniaro chung obok lai practice klena acha borok to kisah kecal tai wisa chung gana phayana jini divisi ni bisingo tai sulota association chini association paldomo tai 17 ni bisingo tunto kaisa association beli tai sulota association tomta borok ni bagai busuk bar chung suri kha
Aku cung kisah cinta kalian itu. Acha tai kisah gana cung payana. Tai kisah gana cung payanai. Jini hatai kotor ni area ni leaders from ni bagai. Ba jini hatai kotor ni bisingo je jini pastor chonghor from ni bagai cung busuk bar surikha. Special prayer cung pelayu busuk bar surikha. Tong bukhabai ta. Aku cung kisah cinta kalian. Tai kisah cung gana payana. Jini motha ni leaders ro. Jini motha ni dikon, jini pastor tongo, secretary rok tongo, buri ni leaders rok tongo, youth ni tongo, borong ni bagai ang special suri ma borong ni bagai busuk barang suri kan. Hoito ba, jini leaders rok ni samu hamia tangmo ang samo de kubang, borong ni bagai ang suri mo de kubang. तो किसा तो लुना खाई लेता 2024 ni bisi ketalo. Oborok cung kisah tuluna rok layai, at least tabuk je cung samo ni bisi at least kaisa point no 2024 ni bisi ka abono kan practice klaina hingi cung salaya neta resolution cung lanaya neta. Abo kai surimo rimoma 2023 ang mucung mani hayang rimayang ka 2024 kai at least a point ro kai ang rinai tithes payo jio kaisa thanksgiving tomo offering tomo kai jini harvest ro tomo jini self denial ro tomo rimma one pot kebang tomo haya deba azagao at least abisi katalo ang practice klai sinai. Azagao ang riako tabuk ni simi ang risinai. Jora 2023 onek bar robibaro ang girja se phaimaya. Gona se klaya. शनिबार नि हर रगखाय बुधबार नि हर रगखाय गिरजा थाबदे थांलायनि सिसे सिया गिरजा जे तम सिसे सिया रविबार नि सालो जरा तखाय आइनि मुद गाहामखाय आं फायखा हरखाय गिरजा ताय जे तम सिसे सिया हायफानो 2024 ni simi ang girza painani ang kuno rimaya pakai tono at least ani jora paham ang rinai hinoi chung sate saman obose ade chung samoni bisingo at least ekta point no ang klainai 2024 chung sama yang kai bisiktal 25 fainai 26 fainai 30 fainai 40 fainai jini jibon se ekdom paisa thanai hai pano jini folani jini fola ho jibon kai satomo jini fola ho chung kuno se maturity gere nai obata asuk jorang situng chung je samon bebab nisaka kai dot hamari ritung amen.